Manipuri lengan changsilakli ba warun drug ki sarukumoina Bjym na tongan balup singa madi police kan lojana tongan bambum singda mayai kaba nisa yuan ba madi cha bamyoy sing fagatuna police ta sinabagi thaudok leptana changsilakli khongjang adu gi sarukumoina ngarang numidang Bjym madi yadagi apunba kangbu amana akhanaba paw maphangwadagi Imphal East ki hata golapati maning lekai da drive jathabada pamdaba thaudok sing thokre hairi Pausuna hai yada Bjym ki kangpuna mapamaduda changsen baga loinana mayai kaba nisa lalon bani haiba miyoi ama fanana ba honaruba matamda mapamaduda leiramba miyamna iram haurakpaga loinana nongmai kapthorakpa thangna yalakpa amadi nungna thomlakpada yada gi general secretary Ajis Khan Bjym ki president M Baris Sharma amadi naharol thogdang gi Paomee Johnson Yaona punamiyoi nipan Asok Apal Nangkhre hairi Adam hajik yam sathiribam na thak se pharaga puthongna ba tholakpa matamda koi pressman da koi thangna yalakpadagi koi press amasu makhutta thangna tode jenim se leire adagi yadagi general secretary da phuba ba phudaraga koi gi thadore amadi koi gi leiriba mafam chingsi koi gi illegal loiba nongoi mayam ba pairaga mase nongoi kap thorappadagi aja akoi gi ayamba akoi youth ki su phanam sokpa yaure adagi yadagi sinausing secretary atei sokpa su yauri adai masi taseng na har matamda akoi hajikpudi sipai sing laktana kotna mayam hajik Imphal East ki commando amadi police na chingba laga hajikpudi hankana mobto lakshan na baina tawri ado kwaidagi phajati ba poti Asok city gi nangna lekraba mayam na su hena khangnaraba hapta golapati haiba jaga sida Nisagi komoiba nisagi sumbam oiba nisagi akoigi kemoir masi yam laibak thiningai ni adu changu matam jadi ngasi di khange aini mafam ase mayam na mafam ji changu matam da kwaidagi sathi ba mafam nongmina kapakani adu torkani haibdo ngasi di reality de thoe ma war on drug ta support tau da jaga amani haidana laukthokpa yare aduna Manipur government bu usitabani masigi tabaksidi wa drug mayam masi puthongna bu hona bada press ki chinlauk sing ma keno lobala iba sing da thangna yalakpa amadi akoigi yadagi kenoda phajalaga mayam chang phurakpa amadi nongmai kap thorakpa amadi nongmai do yam akoigi yam thajadaba mongda nongmai kap aduna yaragadi mafam masida lairibi singse illegal oina nongmai pairaga stage da gang oina stage mafam sida